Ymaite guive Jehová ojepy'apy yvyporakuérare. Péro ñambyasýramo jepe, oĩ heta ombosufrieterei va'ekue chupe. Péro oĩ avei kuri heta ombovy'aitereíva chupe. Jesús siémpre ombovy'a va'ekue Jehovápe. Ha upéva ndogustái kuri Satanáspe. Ha'e ojapo ikatúva guive ojapoka hag̃ua chupe ivaíva. Ndéramo añete Ñandejára Ra'y, ejapóna ko'ã itágui pan. Ñandejára Ñe'ẽ he'i, Yvypóra noikotevẽi pan añónte oikove hag̃ua. Nde ramo añete Ñandejára Ra'y, ejepoína ko'águi. Pórke umi ánhel nderupíta ipópe ani hag̃ua reñepysanga ni peteĩ itáre. Ehechaukána upéva. Ñandejára Ñe'ẽ he'i avei, Ndovaléi redesafia Jehová nde Járape. Entéro ko'ã mba'e oĩva nde jerére. Che mba'epaite ha che ame'ẽsévape ikatu ame'ẽ. Ha ko'ã mba'e arekóva guive ame'ẽmbaitéta ndéve, reñesũramo che renondépe ha una ves jepe che adora. Tereho ko'águi Satanás. Ñandejára Ñe'ẽ he'i, Ñandejára Jehovápe readora va'erã. Ha he'i avei, chupe añoiténte reservi va'erã. Jesús ojedesidi va'ekue siémpre ombovy'ataha Jehovápe. Ha peẽ ikatu avei pesegi Jesús ehémplo ha pembovy'a Jehovápe. Mba'éicha papa? Vuéno, umi mba'e pejapóva rupive. Pe téxto koestediagua ningo ha'e kuri Proverbios 27, 11. Penemandu'a mba'épa he'i upépe? Si papa, upépe he'i, Nearandúkena che ra'y ha embovy'a che korasõ. Nde valetéiko che rajy. Upe téxto oñe'ẽ hína penderehe. Opa mba'e peẽ pejapóva, umi tuicháva ha michĩva, ikatu hína ombovy'a Jehová korasõ. Penemandu'ákena pe téxtore. Ha che aikuaa pembovy'ataha Jehovápe. Ñañembo'éna. Bueno, koestedía jareko examen. Nde hoita. Ha nde, Sofía, ejapo porãrõ la ne examen, nde ha'éta la ivalevéva ko klásepe. Nde ha'éta la ivalevéva ko klásepe. Nde. Ofalta ñandéve peteĩ. Sí, kóa. Nde, Sofía, eipota la respuesta. Makána, eperde jeýma. Nde, Dani, nderejugaséi pio? Ehuga katuna, oikoiténgo. Nambréna! Ha'éngo ndovaléi. Eguerúta hag̃ua che. Ehugáta nderehugamo'ãi. Che agana! No! Dani, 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 Dani. Nde. Ehugáta pio. Nde, Sofía, eipota pio la respuesta. Ha peẽ ikatu avei pekonsegi upéva. No, tranquilo. No, gracias.